Now, let me come to Don Pathan. Don has been, your writings have been very critical of the peace talks. So please tell us what you think. What is the, did it begin on the wrong footing? What is the alternative? John didn't raise the point about are we talking to the right people? I never said we're talking to the wrong people. I never said that the Thai is barking up the wrong tree. There's just a lot of trees to bark up to. That's always been my point. Bangkok Pundit, I think a few days ago, pitted me and Matthew taking opposing views. My point in my latest article is that I'm not against the peace talk. The point I'm making is that the Thai is going to have to, like Matthew said, is limp along the way. You know, it's limping, like it or not. But there's other initiatives that is not what we call track one. You know, to use diplomatic jargon. The track one that you see now was launched in February 28 this year. But there's other initiative behind the scene, talking to people who the Thai security people believe that have better command and control on the ground. And yes, what they're trying to achieve, the Thai side is trying to achieve, is that they need something to show for, something concrete, something to show the public that, see, we're talking to the right people, we're going the right way, and the number of violence is reducing. Now, within 24 hours after the February 28th signing, there was a bomb in the heart of Yala by the clock tower, and since then, you know, hardly a day go by without violence on the ground. To understand this track one, this February 28th initiative, I think we have to go back to March the year before, when Kun Thaksin came into the picture. Before I get into that, I'd like to point out that talking to the separatists is nothing new in Thailand. You know, it used to be the work of the military back in the 80s, in the 90s. Back then, you know, you have all these groups with guys on the ground, PULO, BRN, BIPP, GMIP, you name it. They were trained in Libya, had office in Syria. PULO had office in Tehran and in Mecca. You know, that's how gutsy they were. But the dialogue between the military and the separatist group never really translated into policy. It never really touched on the issue of how Thai state or Thai society can coexist, or how the Malay of Patani can coexist in the context of Thai state. It was mainly treated as news gathering, you know, information gathering, and that's explained why it never really had much impact on policy. That generation went under. Diplomacy took over. Thailand became part of OIC, a permanent observer. Thus, at the same time, it obstructed any initiatives by the long-standing groups to get a seat at the OIC as permanent observer, like the MIA or MNLF. Thai got Libya to stop training. I think at one time, almost 3,000 people trained there from the south. They got a lot of these countries stopped funding. Back in those days, you know, a lot of these Muslim countries in the Middle East, with the Syria, Libya, Saudi, the Gulf State, whoever, they wanted to go around to boast that we're financing some Muslim freedom fighters around the world, you know. So, but those days are gone. That generation went under, late 80s, early 90s, and then during that time, you know, there was concerted effort. I guess you could call it a blueprint. This blueprint would, by the early 2000, would become the what's the word? I guess the structure for this new generation, or the current generation. Now, when I say the current, new and old generation, what I mean by that is that there's always continuity. They just stop fighting. But it was what some academics call negative peace. You know,
the sentiment didn't go away. The Patani Malay historical narrative didn't go away. And that narrative is very important. That narrative that kept the separatism ideology alive. And by early 2000, this new generation, riding on the same narrative, started taking out military police positions. By 2004, it became clear that they went into full swing. And since January 4, 2004, hardly a day go by without violence in the region, that in what we call the Deep South. Now, fast forward to March 2012, March 16, I believe, 2012 in KL. Kun Thaksin came in and met with about 16 leaders from various long-standing groups. He didn't apologize. In fact, he blamed the bureaucrats for being heavy-handed, for using heavy-handed. He basically asked the leaders, let's close this chapter, turn the page, and go on from there. He assumed that his presence would kind of give the process or initiative that he's working on some sort of legitimacy. But I talked to people who attended that meeting, and I wasn't impressed by it, by what he has to say. What happened was 2 weeks later, the insurgent on the ground slapped him in the face, slapped Thaksin in the face. They turned part of Yala into the kind of car bomb that you see in Peshawar, triple car bomb. At the same time, a hotel in Hat Yai was also hit, parking basement. Over 100 people injured and about 13, 14 killed. At that point, it was a warning to Thaksin and his, what I call Team Thaksin. I don't want to use the word Team Thailand because that initiative was really basically the work of a very, very few people who are very close to Thaksin. I'm talking about Paradon, I'm talking about Kuntawi Sotsong, and a number of local politicians who are with the Pheu Thai, the Wada factions specifically. And I was told that the military wasn't happy with that, and they equated that March 30th attack as a response to Thaksin's coming to the picture. My sources in the movement confirmed that, But they went on anyway. A year later, February 28, 2000, this year, they had an announcement, and the group that they had called themselves BRN, Barisan Revolution Nasional Coordinated Faction. And the guy who's heading this is, they gave him a title of liaison, which is basically what is a go-between. My sources in the movement said there was no unity within the BRN or among the long-standing groups about the idea of talking to Thailand. But it doesn't mean that the BRN doesn't want to talk. This is the first time in history, in their history, that the BRN is saying that we would like to talk to the Thai, but not like this. Not like the February 28th initiative, something grand, spectacular. It is spectacular in a sense, because this is the first time the Thai state is admitting publicly that said, we want to talk to the enemies, we want to talk to the separatists. And I think in that respect, the Thai is sticking their neck out. BRN is telling me that they were not ready for this. We didn't want this. We want to take it step by step behind the camera. First, they have to be confidence-building measures. They themselves are lacking a lot of capacity. They want to know more about international norms, rules of engagement, stuff that you see in other parts of the world. I thought that was a good start. They didn't like the fact that the Thai made that announcement. I found out about the announcement about 10 days before it was launched, about mid-February, and approached my sources in Malaysia, in Malaysian government, and I asked him, why are you doing this? My sources in the movement said that Hassan Tajib doesn't have a command and control, and like other guys, who call themselves BAN or PULO or BIPP or BNP or whatever,
they're using the same name that they used 30 years ago, and so it's been very difficult for the Thais, when they meet these guys, because they all come to the table and said that I have, influence on the ground, I have some degree of command and control, give me the budget, give me the mandate, It's easier said than done. So, in short, I think the 528, I would view that as a big leap of faith, too risky. The Thai was hoping that Hassan and his crew can generate traction, but there was no buy-in from the hardliners within the BRN, or I wouldn't even call it the core BRN didn't buy into it. Certainly the militant underground, which I would say that the BRN have of all the long-standing group, I would say the BRN have the best working relation, to the point to the high degree of command and control, put it that way, with the insurgent underground. Definitely they didn't get a buy-in from them. But it doesn't mean that they don't want to talk. In my article, I used the word reset button, They want to work from a clean slate, start over again. They blame the Thai for that spectacular announcement on February 28th, and that set the stage for the microphone diplomacy or the YouTube diplomacy that we've been looking at in this announcement. So basically what you have now is this a formal track, for the public consumption. And you have initiative, the Thai using local interlocutor, people with credibility in the movement. And what I mean by that is people like the ulama, for example. I talked to some of the people in the Thai negotiation team, and I told them that was a very good idea, because these people are basically, I would say, one step removed from the insurgency. In many respects, some of the nephew or sons are in part of the movement, and I'm sure some of the Thai officials here know I'm talking exactly who I'm talking about, what kind of group. And also there's another group of people, other than the ulama, there's the youth movement, who basically share the same space as the insurgent, and I'm talking about the grassroots, movements, student-led young youth movement. Now, notice these two groups did not endorse, refused to endorse the Thai initiative, the February 28 initiative, and they see this as too politically motivated, by KL and Thai. One reading, and interestingly, some of my sources in the Malaysian government shared this reading, is that the question is, well, if they're not ready to talk, if they want to talk and they're not ready for it, why push it through? Why push February 28th through when you're not ready? One reading from the movement and a lot of people on the ground is that, well, they did the right thing for the wrong reason. Malaysia wants to cash this in for the upcoming election, and Thaksin needs to clean his name from the South. Noted that the Deep South, or Thaksin's handling of the Deep South, was one of the three reasons why he was ousted from power. The other two being the corruptions and disrespect to the monarchy. And so, in that respect, you could say that he's doing the right thing for a wrong reason. But when I talk to them, I'm not here to advocate on behalf of the Thai or anything, but as a writer, you post certain questions and said, hey, this opportunity this is very rare. The Thai have never go public with this. In the past, they made initiative like the one in Bogor when Kun Samak wrote to SBY and asked the Indonesian to help with this, and the minute it came out public, both capitals distanced themselves from it. And my understanding is that the Thai foreign minister was kept in the dark, and it was only the military who knew about it. There was initiative in Langkawi, hosted by Dr. Mahathir. That didn't go anywhere, and the Thai was tight-lips about it. So this was the first time, February 28 was the first time that Thai basically, came out publicly. So in that respect, it was spectacular. But the question is, did the Thai do the right thing for the wrong reason? Right now, they want to use interlocutor. They're looking for interlocutor for the
the secret initiative, secret track that the Thai wants to do. But it's very difficult to get a buy-in from them because when they look at the Thai side, they don't see real unity among the Thai. Give you one example. One of the people that we're trying to hit on this Team Thailand to the February 28th initiative with the ulama. And some of these ulama lived in very remote areas, and like give you one incident, Imam who I know personally, Abdulloh from district of Yaha in Yala province. In his Tambon sub-district, it's called Pathan. Pathan is like, it's probably the reddest of the red area, and you can't live there without knowing insurgents, From the perspective of people who want to work on the peace process, it's a good idea to use this kind of people. But what happened on November 14, I believe, a few weeks before the official launch, somebody killed them. For 6 weeks, from mid-November to the New Year, this past New Year, it was very, very violent. They went back hitting teachers. 3 Buddhist teachers were killed. I think 4 schools were burned down, but they retreated from that after the New Year. So that 6 weeks period, and basically that also ended any effort by the ulama. The Thai wanted to solicit their help, but yet some pro-government death squad. I notice I used the word pro-government. I'm not using the word government death squad. Thailand doesn't have a policy on target killing, but some of these militia, if you could call it, death squad. I use the word death or pro-government death squad in my writing. Took him out and killed him. So now the BIN is telling me that they want a reset button, step by step, confidence building. They want to build up the political wing. They look at Aceh, they look at Mindanao, and they saw what they like. They saw what they like. We want to learn from that. I think there's a good examples for Thailand to look into. Basically, you want a capable partner. There will come a day when these guys have to sit down in a formal setting, and they're going to negotiate over these technical terms. And a lot of these leaders have very little formal secular education, much less international law or Geneva Convention, and they have expressed to me that they would like to learn about these kind of issues. Anyway. For the Thai side, I think that too much emphasis has been placed on this track 1, and it's mainly for public consumption to tell the public that we're coming in the right way, we're heading the right path. I think it's kind of like Syria. You're trying to get all these representatives to come to the table, but I think for me it's the other way around. I think you should work on a coherent process, and then that process will bring in adequate, coherent, capable people with command and control on the ground. Right now, we don't have that. Right now you see a lot of NSCs trying to making public statements, say, "Oh, more people is coming, this and that," and But it's for me just going back and forth, running around. They're going after the same people that they didn't include in the February 28th, like this one Pulo faction under Castore, for example, who wants to come in. And I talked to BIPP people and I said, "Hey, your name's been up in the press. Is that true? You guys are coming?" He said, "Well, there are a couple of people who wants to come to the table." We told them, "You want to go under other banners." So they dug up the old name, BNPP, Barisan National, which they defunct one, which they changed the name, but the group didn't go under. So people want to come to the table. That's fine on that track level, but the bottom line is that and I quoted the BIN guy on this. It doesn't matter who come to the table. We're the flavor of the month. Basically, we're the one with the best command control on the ground. If the situation is not
right for us. If we're not ready, and if the Thai doesn't realize that, then it's going to be business as usual. So I'll leave it at that. Thank you, Don. Thank you. Now, if I may summarize, your presentation really is that there's too much politics in this whole process, and therefore it has become politicized. And this is a one conventional narrative which has some basis. Basically, before March 2012, there had been a process. It involved even the Thai army. They had talks and some loose discussions. In March 2012, when Thaksin stepped in and kind of took over this process and relied on his own people, and that would be led by the Lieutenant General Paradon and now Police Colonel Tawi Sosong of the SBPAC, and now they have taken charge, and this is what Don has referred to as Team Thaksin. And they come from the same military academy prep school, I think class 14. And this includes also the special branch chief. So this is one narrative that it got off on the wrong foot, because Thaksin wanted this first to perhaps make amends for the past. He had the Takbai in October 2004 to answer for Grise in April 2004, and so now he wants to do it right. In the process, he has basically appointed his own people to run the show, and therefore your argument, Don, is that it did not become inclusive from the outset, and that they didn't have the right people in this process to begin with. It was too rushed and too rash. So that's a very good, there's one conventional narrative that we have. Now, Don, I have a question for you. You mentioned reset. What do you mean? What do people, when they say reset, to restart over again? We cannot turn back the clock. It's not the ideal way to begin a peace talk. But Matt mentioned the word recalibrate. In the current dialogue that we have, with all the elements in play, under the circumstances, how do we go forward? Do you mean to say, okay, let's cease all talks now, and then we begin from day one again? When I mean reset is that I'm talking about the hidden track, okay? Yes, you can't turn the clock back. What you have now is the formal track, the track one. But what I'm saying is that the BRN is suggesting that let's do this very, very quiet with the people that we know. What I mean by the people we know is that we're talking about the same, they're generals now. Guys that used to be military lieutenant or captain back in the old days when they used to talk to these guys. They know these players. These are mid-ranking senior military officials. The idea is just talk to these guys first, people who have been working on this, not negotiation, but dialogue back in the 90s, 80s and 90s with the long-standing groups, and go from there, build it from there, do some horse trading, at the least they could get from this is rules of engagement, give and takes. You move that troop out here, I do stop doing that, that kind of things, and that level. The show has to go on for, to save face. The track one has to go on. I think that ideally, at the end of the day, this track one and this hidden track will come together, and which would mean that there would be a buy-in from the rest of the group, or the group with command and control on the ground. Eventually, inshallah, if it merge one day, and I think that's when you have a meaningful process. I don't see a meaningful process now. I see a lot of hype. I see a lot of NSC making all kind of statements, and I think it's running out of what to say. Running out of lines. Okay, thank you. Now I come now to Danyal. I've only met Danyal just once, and I was very struck by his articulation, his activism,
his passion to find ways forward. In the south, he's a graduate of the Prince of Songkla University, so Srisompob University, where Srisompob is based. He is a social activist, civil society activist, working on youth issues in the three southernmost border provinces, very outspoken. And so now I come with first, and this will require some self-enlisted interpretation. Danyal will understand English, but perhaps expressing English not as easy, right? Now, very simple question. What are the Malay-Muslim insurgents that you know, Malay-Muslims in general? What are they angry about in your experience? เขาโกรธกันเรื่องอะไร เป็นคำถามที่น่าสนใจนะฮะเขาโกรธกันเรื่องอะไรที่จริงผมอยากจะเรียนอาจารย์อย่างนี้ว่าผมมีข้อมูลเฉพาะ 7-8 ปีที่มีความขัดแย้งในระลอกปัจจุบันแล้วก็คิดว่าข้อมูลก่อนหน้าปี 47 เนี่ยมันยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าปัญหาของ3จังหวัดเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรแต่เท่าที่ทำกิจกรรมในลักษณะนี้มาเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัญหาโครงสร้างทางการเมือง Okay, so he says that he has data, Danyal has data over and he's been involved, active over the last 7-8 years. The essential problem, the crux of the problem is the political structure, the structure of governance. ก็เหมือนกับว่าหลายๆคนก็เรียกร้องที่จะให้คนในพื้นที่เนี่ยหรือแสดงออกทางการเมืองได้อย่างอิสระเสรีแต่ว่าด้วยสถานการณ์และก็ด้วยโครงสร้างทางการเมืองที่เป็นอยู่เนี่ยไม่เอื้ออำนวยให้เขาได้แสดงความเห็นหรือได้แสดงออกถึงว่าวิถีทางการเมืองของเขาเนี่ยเขาต้องการอะไร The local Malay Muslims do not have an outlet, do not have freedom of expression to articulate, to voice their concerns, their grievances. They don't have enough liberty and freedom. The governance structure, the climate is not conducive for them to express and articulate their voices. ถ้าหากว่าเราดูประวัติศาสตร์ระยะใกล้เนี่ยไม่ถึง100 ปีสมัยจอมพลแปลกหรือว่าจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งจะเป็นประวัติศาสตร์ที่เขาหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันพอสมควรนะฮะสังเกตได้ว่ายุคนั้นจะมีการเรียกร้องพื้นที่ทางการเมืองให้กับคนมลายูมุสลิมในพื้นที่ค่อนข้างเยอะแต่สุดท้ายแล้วรัฐไทยไม่เปิดพื้นที่ให้เขาเลย So this problem is ongoing. It harks back decades, even back to the Field Marshal Pibun. Throughout, there have been demands, desires by the local population, and he calls them Malayu Muslim, so the Malay Muslim, to have their own say, but they have not been allowed to. นอกจากในสมัยนั้นที่จะมีฮะดีสุลงแล้วเนี่ยเราจะเห็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยกตัวอย่างเช่นอดุล ณ สระบุรีคนนี้ก็ได้เรียกร้องข้อเสนอและยื่นข้อเสนอต่างๆให้กับรัฐบาลในฐานะที่ตัวเองเป็นสสของคนในพื้นที่แต่ว่าข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับคนมาเลย์มุสลิมเนี่ยก็ไม่ถูกตอบรับโดยรัฐบาลจนทำให้เกิดการตั้งกองกำลังติดอาวุธขึ้นมา In the past, if you look back, you'll see that the Malay Muslim leaders, whether the teacher who was killed, Haji Sulong, or MPs, representatives from the Deep South, when they propose plans and programs for the Deep South, they were denied over the years, and that's why they resorted to violence and arms. ก็เมื่อในอดีตการสัก40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการเรียกร้องทางการเมืองไม่ได้ผลเลยทำให้มีการใช้ความรุนแรงเข้ามาเพื่อที่จะเรียกร้องหนทางการเมืองของตัวเอง So without any outcome, no success in political demands over the last 4 decades,
we have they resorted to violence, and then we've had violence to achieve political demands. ทีนี้ปัญหาในปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันเป็นแรงบีบตัวประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เองซึ่งหมายความว่าบีบทั้งรัฐบาลไทยและก็บีบทั้งผู้เห็นต่างจากรัฐ In the current environment, the contemporary period, the conflict between the Thai state and Malay-Muslims have put a lot of pressure on the local population. It has put a lot of pressure on the Thai state, on the state authorities, but also on the local population, especially on those who have different points of view. ยิ่งมีความรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่มากเท่าไรเนี่ยทำให้พื้นที่ทางการเมืองในพื้นที่เนี่ยมีน้อยลงไปโดยความรุนแรงมาจากทั้งสองฝ่ายเนี่ยทำให้พื้นที่ที่มีเหลืออยู่น้อยแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีเลย The more violence we've had from both sides, from the insurgency, from the state, the more violence we have in the Deep South, the less political space we get, and the political space was always limited to begin with. จะมีคำพูดติดตลกอยู่นิดหนึ่งว่าคนสามจังหวัดจะอยู่ภายใต้กฎหมายพิเศษ2ฉบับนะฮะฉบับแรกเนี่ยจากรัฐบาลไทยหมายถึงกองกำลังที่เป็นฝ่ายความมั่นคงฉบับที่2ก็จะเป็นกฎหมายพิเศษที่มาจากฝ่ายผู้เห็นต่างจากรัฐ There's a saying in the Deep South that the local population has to live under two laws. One is the ISA, the Internal Security Act from the Thai state, and then the other, the อะไรนะที่สองอะไรนะกฎหมายความมั่นคงจากผู้เห็นต่างจากรัฐ The security law against people who see things differently from the Thai state and Thai government. มันหมายความว่าใครก็ตามที่แสดงออกทางการเมืองแล้วความเห็นไปตรงกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็จะถูกฝ่ายตรงข้ามเพ่งเล็งไว้ทันที Whoever expresses opinion that goes against one side will be condemned, criticized, attacked by the other side. ถ้าทำให้ความจริงในพื้นที่เนี่ยมันกลายเป็นความจริง2ชุดหนึ่งที่ฝ่ายรัฐได้ไปกับอีกชุดหนึ่งที่ขบวนการอ้างออกมานะฮะหมายความว่าเวลาคนของรัฐลงพื้นที่แล้วก็สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยเนี่ยเราจะได้ความจริงอีกชุดหนึ่งออกมาแต่เมื่อเราลงพื้นที่แล้วไปคุยภาษามลายูกับเขาเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลอีกชุดหนึ่งออกมา In this environment, the truth is very difficult to find. If the Thai state authorities go down to the Deep South and try to find information, they will get a version of the truth, the version of information. But if you go down and talk to the locals in Malayu, in Malay language, in Yawi, then you would get a different kind of information. ยกตัวอย่างกรณีบางครั้งเนี่ยยกตัวอย่างของเหตุการณ์ดังที่สุดที่เคยมีมากรณีของมาโรโซตอนที่เจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าคนไทยเข้าไปสัมภาษณ์ครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็จะบอกว่าก็โอเคอยู่กับรัฐไทยก็ได้แต่พอเวลาเราไปสัมภาษณ์เป็นภาษามลายูเราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นตรงกันข้ามกับภาษาไทยที่เขาเคยให้สัมภาษณ์มาเหมือนหลายๆคนมองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ปัญหามันยังแก้ไม่ตกเพราะว่าทั้งสองฝ่ายมันยังบีบคนในพื้นที่ที่ทำให้คนในพื้นที่เนี่ยพูดความจริงยังไม่ค่อยได้ For example, in the case of Muraso is the insurgent, a leading insurgent who was killed in a clash with the authorities. After he was killed, they went to talk to his family. So when the Thai state, the security officers spoke to the family said yes, they could live under the Thai state. But then if you go and talk to them in Malay, they would say the opposite. So the problem here is that people are being squeezed, being pressured to say what they're wanting to say. So if the Thai
government goes down to see them, they would be pressured to speak to the tune of the Thai government. But if the insurgents speak to them, they would be more inclined to say what the insurgents would want to hear. มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงในเรื่องของการเรียกร้องทางการเมืองของผู้เห็นต่างจากรัฐนะฮะครั้งหนึ่งเนี่ยวิถีทางการเมืองในระบบเขาเคยถูกปฏิเสธมาแล้วเขาก็เลยมาใช้วิถีอีกวิถีหนึ่งซึ่งเป็นวิถีแบบธรรมดาวิถีผมขอใช้คำว่าวิถีชาวบ้านกันแล้วกันด้วยการเขียนป้ายว่าเขาต้องการอะไรการตึงผ้าตามท้องถนนการพ่นสเปรย์ตามหัวสะพานการเขียนตัวอักษรบนท้องถนนต่างๆแล้วก็เขียนข้อความที่เขาต้องการสื่อให้เห็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการเช่นคำว่า Independent Merdekaปัตตานีเมอร์เดกาหรือปัตตานีอินดิเพนเดนต์แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแค่การเขียนป้ายหรือการพ่นสเปรย์สีบนหัวสะพานตามท้องถนนในหมู่บ้านของเขาเองเนี่ยเขาก็ยังถูกเหมือนป้ายผ้านะฮะที่ปิดไว้เนี่ยเขาก็ยังถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงปลดออกมาอันนี้ยังไม่ใช่ส่วนของการใช้ความรุนแรงนะฮะแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ทางการเมืองในพื้นที่เนี่ยมันยังไม่ถูกเปิดจากฝ่ายรัฐเองด้วยซ้ำไปTo give you another example, for those in the Deep South who disagree with the Thai state or who have dissenting voices vis-a-vis the Thai state, they don't have a lot of space. So what they do is they find alternative outlets to express their voices, their feelings, such as putting up banners and signs, spray painting in their locality. The messages that they want to be heard, like independent Merdeka, but these banners and signs and spray painting have been taken down, erased by Thai security officers. So the Thai security officers do not allow dissenting voices of the local Malays to be heard. ซึ่งผมกับคิดว่าการแสดงออกแบบนี้เนี่ยเราสมควรที่จะทำให้เราสมควรสนับสนุนให้คนกลุ่มนี้เนี่ยแสดงออกอย่างสันติมากกว่าที่จะให้เขาแสดงออกด้วยการก่อวินาศกรรมหรือว่าใช้ความรุนแรง I think that in these ways of expressing their political opinions should be allowed peacefully. It's better to have peaceful political expression than to have violence. เพราะว่าคำว่าเมอร์เดกาหรืออินดิเพนเดนต์เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาต้องการอินดิเพนเดนต์จริงๆก็เป็นได้แต่เขาอาจจะต้องการเพียงแค่การปรับโครงสร้างทางการเมืองให้ตอบสนองหรือตอบโจทย์ต่อคนในพื้นที่เท่านั้นเอง The word independent Merdeka, it doesn't mean a separate state as such. It can mean the accommodation by the Thai state to the local grievances and demands. เพียงแต่ว่าคำว่า independent เนี่ยเป็นเพียงแค่ข้อเสนอสูงสุดที่ต้องยื่นไว้ก่อนว่าเราต้องการสิ่งนี้แต่ความหมายที่แท้จริงของมันอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่ามันก็เป็นเพียงแค่การปรับโครงสร้างเพราะว่าวิถีการดำรงชีวิตของคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากคนส่วนกลางและก็คนในภูมิภาคอื่นโดยเฉพาะความเป็นมุสลิมของเขาเอง The word independent should not be taken at face value. It doesn't mean independence as such. The meaning requires some adjustment, some recalibration of governance structures, of laws, of rules to accommodate a very different way of living, different livelihood in the Deep South because we're Muslims. So the recalibrating, adjusting the structure to accommodate is really the key. ถ้าเราดูความเป็นจริงๆผมไม่อยากใช้คำว่าชนกลุ่มน้อยนะฮะถ้าเราดูคนมาเลมุสลิมจาก3จังหวัดเวลาเขาพูดภาษาถิ่นของเขาเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่เราจะฟังไม่รู้เรื่องแต่ถ้าหากว่าเราฟังคนใต้แหลงใต้คนอีสานพูดภาษาถิ่นของตัวเองหรือว่าคนเชียงใหม่หรือคนภาคเหนืออู้กับเมืองเนี่ยยังพอมีเขาคำที่คล้ายๆกันThis is an issue of language. I don't want to say that we're a minority, but if you listen to the Malay-Muslim language, it's distinctly different
than the northern dialect or the northeast dialect. If central Bangkokians listen to northern dialect or even the southern Thai or northeastern Isan dialect, they can hear some similarities. They can hear some words of recognition, familiarity, but for the Malay language, it's completely different. แล้วผมจึงคิดว่าการเรียกร้องของผู้เห็นต่างจากรัฐเนี่ยที่ใช้ทั้งความรุนแรงและก็ใช้อย่างสันติวิธีในบางกรณีเนี่ยไม่ว่าคำนั้นจะเรียกว่าอะไรก็ตามนะอินดิเพนเดนต์ก็ได้เอกราชก็ได้หรือรัฐใหม่ประเทศใหม่ก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางการเมืองใหม่เพื่อตอบสนองต่อคนในพื้นที่ให้เกิดผลมากที่สุดเท่านั้นเองครับ So for me when I hear these demands citing independence, I don't take it as such. It's really a demand for recalibrating, adjusting more accommodation and recognition from the governing structures, the governing authorities of Thailand. พูดถึงภาษาครับถ้าเกิดใช้สองภาษาเนี่ยไทยด้วยมาลายูด้วยไปด้วยกันในภาษาทางการเนี่ยมันจะดีไหม So if we talking on the subject of languages, if we have both bilingual Malay and Thai in official documents and bureaucracy in the local, in the provinces in the deep south, would that be helpful? ครับถ้าหากว่าสามารถใช้ภาษาสองภาษาคือภาษาไทยและก็ภาษามาลายูควบคู่กันไปในภาษาทางการเนี่ยผมคิดว่านี่คือทางออกอย่างหนึ่งที่จะนำไปสู่สันติภาพได้เพราะว่าในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่เพียงแค่มีคนมาลายูหรือคนมาเลย์มุสลิมเท่านั้นแต่ยังมีพี่น้องสยามในอดีตหรือว่าคนไทยในปัจจุบันที่นับถือศาสนาพุทธที่เขาสื่อสารเป็นภาษาไทยอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นการใช้สองภาษาเนี่ยจะทำให้การเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงอำนาจรัฐและสวัสดิการของรัฐเนี่ยน้อยลงไป The use of both languages would reduce the disparity between the different sides in their access to public sector services. So there are Thai Buddhists in the area, there are Thai Muslims in the area, there are Malay Muslims in the area. So if we can use both languages, they will have equal access, they will feel more equal, and we could reduce the disparity, inequality between the two sides. What do you think of this ongoing peace dialogue กระบวนการสันติภาพเนี่ยคนหนุ่มสาวเขาคิดกันยังไงคน Malay Muslim So what does he think about the peace dialogue? What do young people in those provinces and those areas think about perceive the peace dialogue? คนหนุ่มสาวอย่างผมเองแล้วก็อีกหลายๆคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมองอยู่อย่างเดียวคือตอนนี้เราต้องการ2-3 ประเด็นนะฮะ 2-3 อย่างที่อยากจะให้เกิดขึ้นในพื้นที่จริงๆOkay, for people like me, young people in my area that was in contact with, there are 2 or 3 things that we would like to see happen. นะประเด็นแรกก็คือเราต้องการบรรยากาศในการสร้างสันติภาพอย่างแท้จริงหลายครั้งที่เราเห็นนโยบายออกมาเนี่ยมาสวนทางกับการสร้างบรรยากาศสันติภาพผมยกตัวอย่างเช่นเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการทำข้อตกลงกันระหว่างทั้ง2ฝ่ายว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงและก็ฝ่ายพัฒนาของรัฐเนี่ยเช่นสอบต.ก็บอกว่ายินดีต้อนรับกลับสู่บ้านแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยฝ่ายความมั่นคงเองก็ยังมีการจับกุมผู้เห็นต่างอยู่ซึ่งนี่ไม่ใช่บรรยากาศสันติภาพแน่นอนเราต้องการเห็นว่ากระบวนการหรือบรรยากาศสันติภาพมันต้องเป็นไปตามกระบวนการและการสร้างบรรยากาศสันติภาพที่แท้จริง First, we want a genuine climate of peace, genuine enabling conditions, environment for peace. I'll give you an example. During Ramadan, there was an effort by the SBPAC to be accommodating, to invite people to come home. At the same time, the security forces continue to arrest and detain people.
ประการที่สองก็คือเรื่องของกฎหมายพิเศษ Emergency Decree กฎอัยการศึกนะฮะอยากจะให้เอาตัวนี้ออกจากพื้นที่เพราะว่ากฎหมายพิเศษเนี่ยเป็นตัวที่กำหนดขีดขอบเขตในการแสดงออกทางการเมืองของคนในพื้นที่บางมาตราก็จะเขียนว่าห้ามชุมนุมกันเกิน5คนบางมาตราคือแล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นกลไกหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศสันติภาพมันหายไปเพราะว่าเราไม่อาจที่จะแสดงออกได้อย่างเต็มที่ว่าเราต้องการอะไร We want these special laws, this security laws to be lifted, particularly the emergency decree, the martial law. These laws are not helpful. They restrict political space. They do not allow opinions to be expressed, and therefore they actually undermine a genuine climate of peace, of dialogue that we would want to see. ถ้าหากว่ากระบวนการของกฎหมายพิเศษยังมีอยู่ในพื้นที่เนี่ยการแสดงออกทางการเมืองหรือการเรียกร้องเนี่ยก็จะไม่ไปสู่ความจริงว่าเขาต้องการอะไรกันแน่อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องพูดตามที่กฎหมายกำหนดไว้ซึ่งบางครั้งขอบเขตของข้อกฎหมายที่ให้เราพูดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความต้องการสูงสุดของเราว่าเราต้องการอะไรยกตัวอย่างเช่นเราต้องการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางการเมืองใหม่ที่เราใช้คำว่าเอกราชหรือ independent แต่อาจจะผิดในข้อกฎหมายพิเศษเหล่านั้น These laws they undermined the environment because with these laws in place we are not allowed to have honest political expressions and opinions because the laws do not allow it. The law says we cannot assemble more than 5 people. The law says we cannot say this or that. We cannot have a certain outcome. So therefore we cannot have our own opinions and sentiments expressed. แล้วก็การบังคับใช้กฎหมายพิเศษในพื้นที่เนี่ยมันทำให้เกิด post BRN post bulo post BIP หรือ post conflict ขึ้นมาคนบางคนไม่ได้เป็นขบวนการหรือไม่ได้เป็นผู้เห็นต่างจากรัฐแต่ถูกกระทำจากกฎหมายเหล่านี้เนี่ยจนทำให้เขามีความอึดอัดความกดดันจนนำไปสู่การใช้ความรุนแรงและก็ต่อสู้กับอำนาจรัฐขึ้นมา The enforcement of these laws has also recruited new insurgents, and this is what I called post-BRN, post-PULO, post-peace talks, because these laws are very repressive, suppressive, and they alienate people, and some of the people who have been alienated have in fact joined the insurgent movement. แล้วก็กลไกของกฎหมายพิเศษเองเนี่ยทำให้ประชาชนหรือว่าคนในพื้นที่เองทำอะไรแทบไม่ได้เลยแม้กระทั่งจะเอาความผิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐที่มีความพลาดนะฮะเช่นการจับผิดตัวเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีความผิดตามกฎหมายเพราะกฎหมายให้อำนาจและการใช้กฎหมายตัวนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นการใช้กฎหมายแบบเหวี่ยงแหเกินไปคิดจะสงสัยใครก็ได้และคิดที่จะไม่สงสัยใครก็ได้และคิดที่จะสงสัยใครเนี่ยก็สามารถจับกุมได้เลยThe enforcement of these laws is a blanket outcome. They cast a net so far and wide that it catches everyone that should not be caught. And these laws do not allow accountability. So when the security officers arrest the wrong people or commit abuses, they have impunity. There is no accountability. And then therefore it adds to our sense of injustice. แล้วก็การใช้กฎหมายพิเศษลักษณะเหล่านี้เนี่ยจะยิ่งทำให้เกิดความหวาดระแวงขึ้นมาระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐเองเพราะทุกๆครั้งที่เห็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าจะมาจับใครอีกหรือเปล่าและก็ข้อมูลที่น่าสนใจก็คือคิดว่าอาจารย์ศรีน่าจะชำนาญกว่าผมในเรื่องนี้การมีการออกหมายจับกฎหมายพิเศษเนี่ย 100% เป็นคนมาลายูมุสลิมหรือคนมาเลมุสลิมทำให้คนในพื้นที่มองว่ากฎหมายตัวนี้เนี่ยเอาเปรียบคนมาเลมุสลิมในพื้นที่หรือเปล่าแล้วทำให้คนมาเลมุสลิมเองก็ไปมองพี่น้องไทยพุทธที่อยู่ในพื้นที่ว่าเป็นพวกเดียวกันกับเจ้าหน้าที่รัฐทำให้เกิดความระแวงระหว่างสองศาสนาอีก These laws, the security laws, they actually foster a climate of distrust and fear.
between the local population and the state authorities. And because all of the arrests, I would say that even 100% of the arrests have all been Malay-Muslim. So it also fosters distrust between the Malay-Muslims and the Thai Buddhists in the area, because the Malay-Muslims would then think that the Thai Buddhists are actually on the side of the authorities. ประการสุดท้ายนะฮะสิ่งที่เยาวชนในพื้นที่หลายคนหลายกลุ่มต้องการนะผมเนี่ยมาในนามกลุ่มDream Southแต่ว่ามีอีกหลายกลุ่มที่อยู่ที่โน่นเขาขอเซฟตี้โซนพื้นที่ที่คุยอะไรก็ได้พื้นที่ที่คุยเรื่องอะไรก็ได้แล้วก็ต้องการให้ขยายเซฟตี้โซนเนี่ยออกไปสู่โลกกว้างที่ไม่ใช่แค่ห้องสี่เหลี่ยมที่มีการประชุมมีการเสวนากันมันหมายความว่าประชาชนไม่ได้สามารถพูดเรื่องเอกราชพูดเรื่องความต้องการของตัวเองได้ตามร้านน้ำชาตามร้านขายอาหารไม่ใช่แค่ห้องประชุมเท่านั้น What I would want to see, and I represent merely just one youth movement among many. There are many young civil society activists and youth movements in the region. What we want is a safety zone. A safety zone where we can discuss any issue, any matter. A safety zone where we can have seminars and a safety zone that can be expanded so that we can have discussions about our concerns and grievances in tea shops, in restaurants, not just a small room. So this is what we want the most. Thank you very much, Danyal. We'll come back to you.